Numati constituency ke parlopon jasemer hakko pen kido inglong ar logat hoy mate donghaba habarara phan kangthur ponje phan pura hanwe affirm PH asai campaign langangkro lapen medical sub center kaselam prui asai dengponsi kachingthur ang thek paklang ponlo Numati constituency ke parlo jasemer hakko pen kido inglong ar loga kar biara tum jasemer donghaba thoy mate kangbura timongarong along ason kachingthur asai mo dengpon bomlo Local MSC mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Singh Hikabor ipona joini donghaba thoyalong chiri krehini along lelong jon pharo hini sose hanwe kapang reng ja farma hem kikim kerang pangcheng pon bomlo Lapanan parta kijuna langka dure thedung buchini si labang so thoyalong inglong a puchong along PHSI campaign langang kro kikim kerang setami pangcheng pon bomlo Lapanan parta rongara ratu mesen pense kache langlong jia phan dong habat thoyalong puthot medical sub center a hemalong setami kaselam thupruya sai dengpondo Kardong Karbinglong live kelang ratum don pini niltum Karbinglong live team pen ladak Donghap polling station angkang jasame hakku pen kedua karbi ratum long sidolo non nili Karbinglong live kelang ratum pa pakrang pon kangtung mangalalo ladak Donghap labangso athoyalong dak local MSC local deputy speaker Ritesh Singh alang li kaping khat pon mate Dr. Torinam long hang CM Karbinglong Thomas Council alang li pun kabor ipona joini si ladak Donghap athoy stami inglong arlo kedua akar biara tutum phan isi bepar behai hin mate ason kachingthur jiawar sa alang litum labangso ajai megdeng pono non nilphila mistri tuma kam klemo mangelalo ladak bangke kadu wipen 12 bigha so se along le dolo labangso long le long si non bangke hanwe afam labangso kangpu ponje phan ladak hukum pipon lo non matke mistri tum labangso nujok ke parja penceng lok penangan labangso asai hem kim bom lo ladak labangso asai hem tang lo pote dadak masih office adopo lapen nai cuki dar stame dupon po lapulo te borenga war sai stame dagarat tum long pon po Donghap police station amaipu Dilip rong pharahin pen local MEC anparta KAAC deputy chairman Ritesh Singh deputy speaker aphana sonson kachingthur amo keban pithega joini kachoro alam thi pajerpon haladak totally non claim bom lo halas tamik tangkai kai son lo lapen aprang pen langdam poten tuma dak Donghap polling station no ke towar sitami non ke PMGSY pen loksor arong tineli pen up to Theribasa labangso 16 km dak angke black topping ng patang pialo lasonak taxi kapre kachingthur wa size taminili tom phana pipon bomlo la sia ka deputy chairman lapen karbianglong akai CM sar tuliram rong hang hostami suri ningkang sam kardom nilitum Donghap PS Denarong pen Bikrom Teron Karbianglong live